Аԥсуаа ажәытәӡаахыс ачылаҳәараҿы ашәҵатәы аԥшӡагақәа, ахәдахаҵақәа, анапхаҵақәа, агәлаҵақәа уҳәа рхы ишадырхәоз рныԥшуеит археологиатә џрақәа раан археологцәа иаадырԥшуа амаҭәарқәа. Урҭ рҟынтәи ирацәоуп аҳәсақәа рнапала иҟарҵоз. Анаплыхқәа рыҟаҵараҿы аҭыԥҳацәа анапҟазара ду аадырԥшуан: абырфын, аласа, ақәны, абамба, ахьы иараӡаны рахәыцқәа, ацәа иалхыз ааҷақәа уҳәа рыла еиуеиԥшым орнаментқәа рхы иархәаны ирҩычон ацәашәҵатәы маҭәа. Уи даҽакы иаламҩашьо ҟазара ҳаракыла иҟарҵон. Ари аҟазараҿы еизааигәоуп аԥсуа-адыгатә хырхарҭақәа. Аха аԥсуа ҳәсақәа рнапы иҵрыжьуаз лымкаала амилаҭ цәаҩа рныԥшуан. Уи анапҟазара ахархәара бзиан иаман ҳауаажәлар Кавказ иахьынхоз рыдгьылқәа рҟынтәи ихырҵәаны атәым тәылақәа рахь иандәықәырҵоз аамҭақәа рзгьы. Уа иахьнеизгьы иныҟәыргон. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа, ацәашәҵатәы маҭәа иахҭысуаз аҽыԥсахрақәа ирыхҟьаны, иаҳа-иаҳа ахархәара ԥсыҽхо уаҟагьы рхашҭит. Амала, уажәшьҭа ԥыҭк ҵуеит Сҭампыл Кавказтәи акультуратә хеидкылаҿы ари аҟазара аиҭарҿиара хацыркуижьҭеи. Ԥшьышықәса раԥхьа Имам Шамил ихьӡ зху афонд аҿы Сҭампыл ажәытә иныҟәыргоз ашәҵатәы арԥшӡагақәа, аимхәыцқәа, анапхаҵақәа, амаҟақәа, алымҳарҩықәа уҳәа рыҟаҵашьа аҵара далагеит Асиа Дыӷәыжь. Арҭ анаплыхқәа рыҟаҵашьа ахәҭаҷ лара данмаҷыз лан иллырбахьан, аха илгәалашәомызт. Лырҵаҩы Бенгин Гиуль хәыҷы-хәыҷла далалгалон. Иахьа лара даҽа шьоукы идлырҵартә ибзианы илдыруеит. İlk zaten biz başlarken biraz da şeyi bildiğim için, yani bunların bize özgü işler olduğunu bildiğim için bilerek gittim ve ilk Аҵара саналагаз ари анапҟазара ҳара ишаҳтәу дырны ауп сышцаз. Раԥхьа абри аҩыза аимхәыц аҟаҵашьа аҵара ҳалагеит. Абҩа иалхны иҟаҳҵоит, аҟаҵашьа бзиан ианаҳҵалак, нас араӡнахь ҳаиасуеит. Араӡны иалхны аԥашьа бзиаӡаны ианаҳҵалак, хәыҷы-хәыҷла аорнаментқәа рыҟаҵарахь ҳаиасуеит. Зегь раԥхьа ҳазлаго абри ауп, уи ашьҭахь еиҳа иду аорнаментқәа рыҟаҵара ҳалагоит. Урҭ ҳара ҳорнаментқәа роуп. Анаҩс еиуеиԥшым амаҭәахәқәа, ахаҳә ԥшӡақәа араӡны ҳхы иархәаны, аимхәыц злырхуа амаҭәахәқәа, ахьы уҳәа рыла адизаинқәа ҟаҳҵоит. Арҭ иҟаҳҵо аилаҵарақәа, ақәҵарақәа ажәытәтәи амаҭәақәа ирымоу орнаментқәа роуп. Урҭ ахҭырԥаӡахраан ашьҭахь иарҭоз ачыхә арԥшӡагақәа роуп. Ҳаргьы урҭ аорнаментқәа ахәдахаҵақәа, анапхаҵақәа, аимхәыцқәа уҳәа арԥшӡагақәа рыҟаҵараҿы ҳхы иаҳархәоит. Ари ақәҵаратә техникоуп, арҭ раӡныла иҟаҳҵоит. Gümüş parçaları, onlarla da Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, аедыгьцәа уаҟа акультуратә хеидкылақәа рҿы анапҟазара ахьырҵо, рхы иадырхәо, ара Кавказ рхы иадырхәоз аилаҵашьақәа, аԥашьақәа, аорнаментқәа, урҭ рықәҵашьақәа роуп. Излырхуа амаҭәахәқәагьы еиҳараӡак ажәытә излырхуаз роуп. Bu nakış, bunu kasnağa gerip kumaş üzerine teller Ари қәҵаны иҟарҵоит, напыла иҟарҵо орнаментқәоуп, арҭ ҭелла игьежьуа акы иакәыршаны иаҳԥоит, нас ириашан абас иҟаҳҵоит. Анаҩс арԥшӡагақәа рыҟаҵараҿы ҳхы иаҳархәоит. Ари анацәкьарақәа рыла ԥара ҳәа ҳзышьҭоу ауп. Абарҭ аганқәа ҳрыцқьоит, арҭ амаҭәақәагьы ирырҭоит, дара хкы рацәала иҟоуп, храхәыцкны, хәрахәыцкны, быжьрахәыцкны, насгьы 10-11 рахәыц рыла иҟарҵоит, аха ҳара быжьрахәыцк рҟынӡа ауп макьана иҟаҳҵо. Дара амаҭәақәа рыӡахырц аҵәахразы ауп еиҳарак рхы ишадырхәо. Yedi iple, 9 ve 11 iple de yapılan var ama biz yediye kadar yapıyoruz. Иахьатәи аамҭазы Ҭырқәтәыла аԥсуа-адыгатә напҟазаратә хырхарҭа ибзианы ахархәара амоуп, аха дара ишырдыруа аҭырқәцәа иртәуп ҳәаны ауп, каза азыҳәаны ахьӡгьы амоуп. Раԥхьа иахьынтәиргаз уажәшьҭа иахьала аӡәгьы игәалашәом, аха Асиа лҩызцәагьы ларгьы уи знапы алаку Кавказтәи ахылҵшьҭрақәа зегьы ирдыруеит ари аԥсуааи адыгааи рнапҟазара шакәу. Bizde uzun süre bunlar da yapılmadı. Ҭырқәтәыла ҳара ҳауаажәлар ари аҟазара акыраамҭа иҟарҵаӡомызт, амала ҳаиҳабацәа иныҟәыргон. Ахҵәара аамҭаз Трабзон амамзаара иақәшәаз ҭаацәарак рыраӡны лыхқәа рҭиит. Урҭ рҟынтә иаазхәаз рыла уа аҭырқәцәа рҿы ахархәара аиуит. Анаҩс Казаазие ҳәа ахьӡгьы арҭеит, аха ахьӡ Казаазие акәӡам, апатент ҟарҵан иртәыртәит. Аха ари аԥсуааи адыгааи рнапҟазароуп. Амаҭәахәқәа ма ахҭырԥақәа ҳӡахуазар, усҟан адыгааи аԥсуааи рорнаментқәа ҳхы иаҳархәоит, аха арԥшӡагақәа ҟаҳҵозар, уаҟа досу иара ишиҭаху аорнамент аус адиулоит. Ихыгьежьааны изҭаху, иԥшьыркцаны изҭаху ҳәа ишырҭаху рхы иадырхәоит. Араӡнтә ҭелқәа рыла абас анапхаҵа ҟарҵоит, аригьы аԥсуа бираҟ аԥштәқәа ҳхы иархәаны анапхаҵа ҟаҳҵеит. Абарҭ зегьы араҟа иҿиоз роуп, аха акыраамҭа рхы иахьадмырхәоз азы ахьӡқәа ирхашҭыз ыҟоуп. Абри адыга бызшәала дишеида ахьӡуп, иара араҟагьы иҟоуп. Deniyor. Adiyece. Ааигәа Аҟәа ақалақь аҿы ҿыц еиҿыркааит Мумҭаз Шамба ихьӡ зху Аидгылара ацҳа захьӡу афонд. Афонд еиҿкаахеит Мумҭаз иԥшәмаԥҳәыс Ҳандан иҟалҵаз агәаҳәареи ацхыраареи рыла. Лара илҭахын Мумҭаз Ашамба иҩны ауаҩы дыздызыԥхьало акультуратә хәышҭаараны иҟаларц. Ари афонд напхгара азылуеит Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа анхара иааз Беҳиџье Баӷыԥҳа. Vakfımız Аидгылара ацҳа. Ҳфонд Аидгылара ацҳа Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи акультуратә хеидкылақәа рыцхыраарала ишьақәгылеит. Кавказтәи акультуратә хеидкылақәа рыҩныҵҟа иҟоуп даҽа гәыԥк, аԥсуа усуратә гәыԥ захьӡу. Убарҭ роуп еиҳарак афонд аԥҵара зыбзоуроу. Афонд анеиҿкааха аусура алагаразы аҭыԥ аҭахын. Уигьы Ҭырқәтәыла инхо Мумҭаз Шамба иԥшәмаԥҳәыс Ҳандан Демириоз культуратә хәышҭаараны иҟалҵаз иҩны хәыда-ԥсада ахархәаразы иҳалҭеит, убри азын иҭабуп ҳәагьы лаҳҳәоит. Акультура иазааԥсахьаз ауаа ари афонд аԥырҵеит, ҳара ҳгәы иаанагоит ара ақәҿиара зауа усқәа еиҿаҳкаап ҳәа. Абри анапҟазара еиԥш иҟоу насгьы иҵхьоу акыр ҳзыԥшаар, ԥхьаҟа иҳазгар, ус бзиахоит, абарҭқәа роуп ҳара иаҳхықәку афонд аҿы. Мумҭаз Шамба ихьӡ зху акультуратә хәышҭаараҿы зегь раԥхьа еиҿыркааит аԥсуа-адыгатә напҟазара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи арҵаҩцәеи рырҵаразын акурсқәа. Арҭ акурсқәа еиҿызкааз афонд Аидгылара ацҳаи Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи афедерациақәа рассоциациеи роуп. Ҭырқәтәылантәи арахь иаарыԥхьеит ҩыџьа арҵаҩцәа Асиеи Ҭыӷәыжьи Есен Кәыџыԥҳаи. Gerçekten gençlerin Ари аҟазара уажәы ара ахархәара шамам ҳанаауаз иаҳдыруан, издыруагьы рацәаҩӡам. Убри азын ҳара аҿар идҳарҵарц ҳааит. Аҿаргьы аԥхьа аҿиара арҭап ҳәа агәыӷрагьы ҳамоуп. Ииашаҵәҟьаны, аҿар даара ибзианы ишьҭыркааит, рҟыбаҩ бзиоуп, анаплыхқәа рыҟаҵара бзианы ирыцааиуеит. Абарҭ зегьы аҿар хымчыбжь рыла иҟарҵаз ауп, 11-ҩык абриаҟара ҟарҵеит. Уажәшьҭа ԥхьаҟа иргар, иӡхьоу ахьӡқәа рыԥшаара даара ибзиахон. Уи азоуп ҳара аус заҳуа. Аԥсны атуризм ахь иҿио тәылоуп. Ари ирыдаҳгало ҳара иаҳтәу напҟазароуп. Ара ҳааит, идҳарҵеит, аха уа иаанымхакәа иацырҵар ҳҭахуп. Gelişebilecek bir yer burası. Ацәашәҵатәы маҭәа аҟаитанқәа аххьақәа рыла ахырҷара, орнаментқәа рыла ақәҵара, ахьи араӡыни рахәыцқәа рыла аԥара, иҭҟаны ақәӡахра, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа, адыга жәлар рхы иадырхәаӡомызт Иугославиантәи иааны ҩыџьа аиҳәшьцәа ари аҟазара аиҭашьақәыргылара напы анадыркыз. Дара ирыбзоуроуп иахьа арҭ анаплыхқәа аус рыдулара, уаҟа иамоу ақәҿиарақәа. Я касалась к этой темы. Это моё исследование было 3 года. Это народное декоративное прикладное искусство, золотое шитьё, вышивка и плетение. Но это как фольклор, мы считаем. Немного касалась к этой темы, и я ездила в Турцию в 2011 году, архив общества Шамиля, многого материала я предоставила. Вообще, если честно, сейчас этим мало кто занимается и пишет об этом. Основоположник этой работы, как они говорят, дышаида, это золотое шитьё, были две женщины, они сёстры. Они приехали в своё время из Югославии, 1960 год. Приехали, они по происхождению были кабардинцы, Дышековы, Айша и Элмаз. Естественно, они сейчас живут в Стамбуле, они ещё над этим работают. Ну, можно сказать, 60-й год, и до сегодняшнего дня они активно занимаются этими делами. Аиҳәшьцәа Елмаси Аишьеи аԥсуа-адыгатә напҟазара аҟаҵашьа раԥхьа Ҭырқәтәылаҟа ианыгьежьыз идзырбаз даԥсыуа ԥҳәысын. Ари абжьаӡра иаҿыз аҟазара аинтерес кны, дара иахьа уажәраанӡагьы аус адырулоит, еихаҳаны ԥхьаҟа иргоит. Вот эти две сёстры действительно сделали многого. Они сколько рассказывали мне, не помнят, что первый раз им показала одна молодая абхазка. Принесла из дома старинные вещи, которые были сделаны из серебра, разные браслеты и украшения. для одежды. И вот столько они мне рассказывали, удивительно, что они сразу даже не могли понять, как это делать, как это преподнести. И прошло 16 лет после всего, и они уже изучали досконально, что только одна техника. Они не только этим занимались, живописи, орнаментирование, разные композиции. И можно сказать, их дом уже как музей. И многие исследователи, которые написали об искусстве, приезжали. Среди них были, как рассказывали, француженки, японцы. Но вот всё открылось уже где-то 90-е годы, когда уже в Стамбуле адыгское сообщество сделало такую возможность, чтобы компактно могли бы группа женщины изучать вот такие уникальные вещи. Я хочу добавить, что сегодня Абхазский госуниверситет, абхазский язык и литературы, кафедра абхазского языка и литературы. Вот когда я читаю лекцию, я выпустила такую книгу, и там часть этой книги есть именно раздел, посвящено народному декоративному прикладному искусству и изобразительного искусства, в том числе то, о чём мы говорим сегодня, про них, про их жизнь тоже написано, ну, как теоретический час. Аҳәсақәа рнапала иҟарҵоз арԥшӡагақәа, ацәашәҵатәы маҭәа зларҩычоз анаплыхқәа иахьа Аԥсны зынӡа ахархәара амаӡам уҳәар алшоит. Аха ааигәа афонд «Аимадара ацҳаҿы» аҿар ари аҟазара адырҵаразын иеиҿкааз акурсқәа ирыбзоураны араҟагьы еиҭаҿиар алшоит ари анапҟазара. Ya bunlar zaten aslında şu anda Атехника аганахьала ирҵаша зегь дҳарбеит, уажәшьҭа арҿиареи ахархәареи роуп иаанхаз, даараӡа иџьоушьаратәы ирласны ирҵеит. Ҳара ҳгәы ишаанагоз аҵкьысгьы ирласны ицеит аҵара апроцесс. Ара иаауа аҿар алекциақәа рышьҭахь ауп ианаауа, ииашаҵәҟьаны ибзианы аус руеит. Ари атехника адыгақәа рҿы удааны иҭашьы ҳәа ззырҳәо атехникоуп. Арахәыц акы иакәыршаны ирԥоит. Ажәытә арахәыц еикәыршаны иҟарҵон, араӡны рхы иадырхәаӡомызт. Ари аҟаҵашьа атехникагьы дҳарҵеит. Араӡни абҩеи рзымыԥшааргьы, абарҭ рыла иҟарҵаргьы ауеит. Арҭгьы ҳҵаҩцәа иҟарҵеит. Okuldan çıkıp derslerinden arta kalan zamanlarda geliyorlar. Аида Аџьаԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәшаҿы аус луеит. Лара ари аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа аҿыханҵа длырҵоит. Уаҟа астудентцәа ахысуеит адекоративтә ҟазара, иара убас ацәашәҵатәы маҭәатә дизаин. Ара аҵара зҵо астудентцәа иҭырҵаауеит аԥсуа цәамаҭәатә дизаин. Аида лхы рылалырхәеит афонд «Аидгылара ацҳаҿы» анапҟазара аҵаразын иеиҿкааз акурсқәа. Ари раԥхьатәи лабҿаба ибаны анапҟазара аҵара аҵак ду аманы иҟалеит лара лзын. Ҳара иаҳҭаххеит иаҳҵарц абри ажәытәан дара ишырԥоз, насгьы ианаҳдыр абас Ҭырқәтәылантәи ишааз арҵаҩцәа. Ҳара ҳарҵаҩцәеи ҳастудентцәеи гәаҳәара дула иҳадаҳкылеит, насгьы иаҳҭаххеит ҳхы алаҳархәарц абри еиԥш, абас еиԥш иҟоу апроект. Аҵара цәгьаӡам, аха ачҳара ду арԥштәуп, избанзар аццакра ари аус аҿы иаҭахӡам. Дара ианаҳдырҵо, ҽнак елементк ауп иаҳдырҵо, убри аҟнытә иара ара иаҳҵоит, нас аҩнгьы ҳалагоит аԥара, убри аҟнытә иаҳа афырҳәа иаҳзааиуеит ари аус. Аелементқәа иаҳҵаз рацәоуп, насгьы дара алшара ҳарҭоит иаҳҵаз аелементқәа рыла, ушьҭа ҳара ҳхатә дизаин ахәыцра еиуеиԥшым аиувелиртә арԥшӡарагақәа. Сара иаасҵеит анапхаҵа. Ари анапхаҵа аҟаҵара мариаӡамызт даара, избанзар излыху иара ахьтәы рахәыцуп, аха убри арахәыц раԥхьа ирҵәитәын, иахаҵатәын даҽа рахәыцк, избанзар иара даара ипоуп, убри аҟнытә абас иаҳа иҟәазу ала иаҳԥарц, иԥшӡахарц азыҳәаны даара аамҭа рацәаны иаҳцәагеит, уи ҳа ҳгәаанагарала, избанзар хымш ҳаҿын, дара ибзианы иаҳҵеит рҳәеит, аха ҳара иаҳа, ну, абри ахәҭа иаҳа аамҭа рацәаны иаҳцәагеит. Агьыс раԥхьа ҳара иаҳԥар акәын абас иҟоу адаҷ, уи абас адаҷ ала иаҳԥеит, нас иаҳарԥшӡон еиуеиԥшым аелементқәа рыла. Абас еиуеиԥшым ажәпареи, насгьы адизаини еилаҳҵоит, еиҳауеит нас иԥшӡоу аусумҭақәа. Аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа рзын аԥсуа-адыгатә напҟазара аус адулара иҿыцу хырхарҭаны иҟалеит. Агәаҳәара ду аарыԥшны ирҵеит рырҵаҩцәа идырбоз зегьы. Мызки-бжаки ирылагӡаны ақәҿиара бзиақәа аадырԥшит абҩа иалхны, ахаҳә ԥшӡақәа рҭаҵаны, ахәдахаҵақәа, анапхаҵақәа, аимхәыцқәа уҳәа арԥшӡагақәа рыҟаҵараҿы. Уажәшьҭа даргьы ирылшоит ари аҟазара даҽа шьоукы иддырҵар. Аԥхьа ицәгьан, аха нас хәыҷы-хәыҷла ҳашьцылеит, иргәаԥхоит иҟаҳҵо ҳусумҭақәа. Сара иҟасҵахьеит ахәдахаҵақәа хԥа ҟасҵахьеит, анапхаҵа ак ҟасҵахьеит. Иҵегь иҟаҵатәқәоуп, аха сгәы иаанагоит сахьӡоуп. Саргьы ахәдахаҵақәа ҟасҵахьеит, анапхаҵақәа иара убас еиуеиԥшым. Иара убас даара исгәаԥхоит сахьныҟәо, ҳазегьы ибзианы иҳацааиуеит. Сгәыӷуеит анаҩс иҵегь нас алшара ҳауеит абас иацаҳҵаратәы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри зегьы еиҿызкааз, абас алшара ахьҳарҭаз аԥсуа культура аиқәырхара хәыҷык иадамхаргьы ҳнапы ахьалаку азын. Исаҳахьан, избахьан, аха хаҭала сымалагаӡацызт, аинтерес ду сыман. Афонд «Аимадара ацҳа» аиҿкааҩцәа ирҭахуп уи ауаа зҭаауа культуратә хәышҭаараны иҟазарц. Анапҟазара аҿар дырҵаразын араҟа еиҿкааз акурсқәа анхыркәшаха ашьҭахьгьы, ҳадиаспора аҟынтәи иаҳҭаауа зегьы рзын ари аҩны ашәқәа аартызарц, ирзааигәоу ҭыԥны иԥхьаӡаны уахь имҩахыҵларц. Bu kursumuz bittikten sonra biz Ари нахысгьы акурсқәа рыцҵара зҭаху ыҟоуп, ари даара ибзиоуп сара сгәанала. Уажәы имҩаԥысуа акурсқәа анынҵәалак, аратәи ауаажәлари адиаспора аҟынтәи нхара иаауеи ҳҽеидкыланы, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа ҳауаажәлар ирыгу, ирҭаху аҿы ацхыраара рыҭара, абрифингқәа, аизарақәа рыҟаҵара ҳгәы иҭоуп. Урҭ зегьы ауаа ирҭаху агәаҳәарақәа ирықәыршәаны иҟалоит. Ҿырԥштәыс иаагозар, ақәҵара, анышәаԥшьлых аус адулара уҳәа акурсқәа ааҳартыр ҳҭахуп. Иара убас Ҭырқәтәылатәи ауниверситетқәа рахь аҵаразы ицо астудентцәа рымҩақәҵара, аҽазыҟаҵаразы иаҭаху деилыркаара уҳәа ацхыраара раҳҭалар ҳҭахуп. Абызшәатә, анапҟазаратә курсқәа уҳәа иаҭахны иаҳбо зегь ҳаицхырааны еицымҩаԥаҳгалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Адиаспора аҟынтәи иаауа зегьы рзын иахьымҩахыҵша ҭыԥны иҟалоит ара. Аҭыԥантәи ауаа рҟынтәигьы, ҳара ҳҟынтәигьы зхы иазырхәалак ҟалоит. Ари зегь ҳаҩноуп. Nasıl mücadele ediliyor? Türkiye'den bir tarım uzmanı getirip Мызки-бжаки ирылагӡаны астудентцәа аԥсуа-адыгатә напҟазаратә хырхарҭа дырҵаразын имҩаԥысуаз акурсқәа рхыркәшамҭазын ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны изыхьӡаз, иҟарҵаз аусумҭақәа рцәыргақәҵа мҩаԥыргеит. Уи ацәыргақәҵа мҩаԥган ауниверситет аҿы аҟазара аҟәша арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рыбзоурала. Уаҟа дара ицәырыргеит, ахәаԥшцәа иддырбеит русумҭақәа. Иҟоуп ахәдахаҵақәа, анапхаҵақәа, алымҳариқәа рыҟаҵашьақәа, дара рхатәы знеишьа зырҭазгьы. Амилаҭ культура иахәҭаку ашәҵатәы маҭәа ҩычаратә ҟазара даара иҳараку ҟазароуп. Уи ус иухаршҭны аҭоурых иазынужьыртә иҟам. Аамҭақәа зегьы ирнаало, ирықәшәо иалухыша рацәоуп. Иара ԥсахра зқәымкәа ишьақәгылахьоу ҟазароуп. Ари ацәыргақәҵа ахыркәшамҭазын аԥсуа-адыгатә напҟазара аҵараҿы ақәҿиарақәа аазырԥшыз 11-ҩык алкаан. Дара рнапаҿы ирыҭан асертификатқәа. Акыр шықәсқәа зхыҵуа аҳәса рнапҟазара аринахысгьы аԥсуа ҭыԥҳацәа даҽа шьоукы ирылызкаауа ҟазаратә хырхарҭаны аҿиара аиур, уи анырра ӷәӷәа ҟанаҵоит иара зыхәҭаку ҳмилаҭ культура аизҳараҿы.